Hey, nangbu kari thaba asin balai kene. Kashi lete babu. Adudi ipaga wari imta sashi. Kai wari no. Sendoi athawbagi machanupi do nanga khangnei na. Maru mapangsingna na yam siengna haira kharjani. Chumni na. Chumme do kaidoroge babu. Ipana chalaga ne imo oijarage na hairugen tongni na. Yam hena thengjing lo so afaba nathi. Chahi matang duga hairode thengbu thengmalam. Yaye, babu no buchake de keju kai di. Babu lakane na masada hair lo reke. Oh, hai ko ne he. As mabung di lengmui do kieng bani. Lupim jagiri kamdo e. Mabung di ne sendoi pirak ta bagi ga ngang basidi. Ngang badada ne. Mi gi mana kong de gi I ta hai. Kang re da babu, mabung gi de kang ge dra. Machal du di phana phaba ma. Phai. Ai athubu da chalaga ne. Haina na bu tawro ke. Nang pau bi gro ko. Au cha. Prap tawsise. Tapi se anya wana mama de ngangne puthoro ine. Kari haraga laino takpi nangbo. Noidane assignment ama thiluge haraga laini. Haishu haibani takpi nangse. Tappi zuwa nangse. Tokthorei ba thabak siga yam chanade. Mandaba ngatani nang tokthorei se. Noi suba haimalida. Aida di oiramoida. Noina tawbada aisu amtang ningange na khali. Aina mayam de khara hanbasida aingon ngang pham oi leireba noi. Nahan nong mamo chanaga haidubu akhoi daga khanbaga yausala. Yaurambasu yai kanang khangni. Moidi khandi khallagane. Phongdokpa ngamdaba jani. Aina ngaubada hangadi khangni se. Hangune. Pungning kana khalini do khangdokpe yaidana. Aingonda di haijarasu noisu thamboida di kaino malai chani ne. Aduna ne aina mingonda ngangono na haido. Sengtrik sengna hujik khangnadana hawdokna ro. Yana re khalo. Noisu dum yaurani ne. Yawga tabane dudi adu tapia. Nangi wase akhoi gi party da attack tarpaga yausala. Ngangno hangnawoba. Tabe am nuai. Ai thantagi wari sabase am nuai te. Noi yausala adi kharasu nuai ridana. Ngambase yamna maru lei khaliko. Bramba pharidana. Adudi lemawba humdo ai ki tharidana. Noi se na hangai phongdokpa ngamdabida leirami chani ne. Adubu kai ikai ningai leige phagi hekta hawdokno aduga ikai khangdagi dum naksinagradi aduni tappise tapna monjarasu lamsidadi lamyang binine fajaba wanga ngaktani ne ngangubaga yaroidori engonde hekta tarakaniba moigi awaba kokpinaba haibiraga se thuna jasinji se hengani